Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Kơ ƀĭng dôk hmư̆ Klei Aê Diê Blŭ, wăt tơdah năng ai amâo djŏ ôh msĕ si klei pô čang hmăng, ƀiădah ñu srăng ba kơ drei klei tŭ dưn prŏng prĭn. Anăn ăt jing klei mñă hlăm klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei čiăng mơĭt kơ diih hŏng akŏ Bi Sĭt Klei Hưn Êlâo. Klei hriăm mă mơ̆ng trăn Klei Aê Diê Blŭ Y-Yêrêmi kdrêč 29, êlan 14 truh kơ êlan 19. Kâo srăng brei diih tuôm hŏng kâo, Yêhôwa lač, leh anăn kâo srăng lŏ bi wĭt phung mnă diih leh anăn lŏ hrui bi kƀĭn diih mơ̆ng jih jang găp djuê mnuih, leh anăn mơ̆ng jih jang anôk kâo suôt leh diih, Yêhôwa lač. Leh anăn kâo srăng lŏ atăt bi wĭt diih kơ anôk mơ̆ng anăn kâo mă đuĕ diih leh kơ čar mkăn. Kyuadah diih lač leh, Yêhôwa brei leh kơ hmei phung khua pô hưn êlâo hlăm čar Ƀaƀilôn. Snei Yêhôwa lač djŏ kơ mtao dôk gŭ ti jhưng mtao Y-Đawit, leh anăn djŏ kơ jih jang phung ƀuôn sang dôk hlăm ƀuôn prŏng anei, phung găp djuê diih arăng amâo suôt mơ̆ng čar mbĭt hŏng diih ôh. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Nĕ anei, kâo dôk mơĭt kơ diñu đao gưm, klei ư̆ êpa leh anăn klei ruă tưp, leh anăn kâo srăng mjing diñu msĕ si boh hra jhat snăk tơl arăng amâo dưi ƀơ̆ng ôh. Kâo srăng tiŏ diñu hŏng đao gưm, klei ư̆ êpa leh anăn klei ruă tưp, leh anăn kâo srăng mjing diñu sa mnơ̆ng bi huĭ kơ jih jang phung ƀuôn ala mtao ti lăn ala, brei diñu jing sa mnơ̆ng arăng tăm pah, sa mnơ̆ng bi krưp, sa mnơ̆ng arăng djă djĭ djak, leh anăn klei arăng ƀuah ti krah jih jang găp djuê mnuih kâo suôt diñu leh, kyuadah diñu amâo čiăng mđing hmư̆ ôh klei kâo blŭ, Yêhôwa lač. Klei blŭ anăn kâo mơĭt nanao kơ diih hŏng phung dĭng buăl kâo, phung khua pô hưn êlâo, ƀiădah diih amâo čiăng hmư̆ ôh, Yêhôwa lač. Êlan kliăng klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Y-Êsêkiêl kdrêč 12 êlan 25: Ƀiădah kâo gơ̆, Yêhôwa, srăng blŭ klei kâo srăng blŭ, leh anăn klei anăn srăng truh sĭt; klei anăn amâo srăng lŏ bi krư̆i ôh, ƀiădah truh hlăm ênuk diih yơh, Ơ sang khăng bi kdơ̆ng. Kâo srăng blŭ leh anăn bi truh klei anăn, Yêhôwa Aê Diê lač. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Hlei êpul mnuih khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi mâo Aê Diê bi êdah, bi ƀuh kơ dua bai boh hra bi hmô? Si klei bi sĭt klei khua pô hưn êlâo blŭ? Si knuih phung ƀuôn sang Aê Diê ruah hŏng klei Yêhôwa Aê Diê blŭ? Si knuih brei drei mâo ti anăp Klei Aê Diê Blŭ? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Yêhôwa Aê Diê brei khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi ƀuh dua bai boh hra dưm ti anăp Sang Aê Diê. Sa bai dưm boh hra jăk hĭn msĕ si boh hra akŏ yan, bi bai adôk dưm bai boh hra jhat snăk, jhat tơl amâo dưi ƀơ̆ng ôh hlăm Y-Yêrêmi 24:1-2. Klei bi ƀuh anei lač kơ dua êpul mnuih. Êpul tal sa jing phung hmư̆ klei hưn êlâo mơ̆ng Yêhôwa tŭ ư nao jing hlŭn ti Ƀaƀilôn, bi hmô hŏng boh hra jăk. Kyua tui hlue si klei mĭn êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê, bruă nao jing hlŭn jing čiăng mâo klei tŭ dưn kơ diñu Y-Yêrêmi 24:5. Ƀiădah êpul tal dua bi hmô hŏng bai boh hra jhat jing phung amâo gưt asăp Aê Diê, gĭr lŏ dôk ti ala čar amâo čiăng nao jing hlŭn, leh anăn msĕ si Klei Aê Diê Blŭ lač đao gưm, klei ư̆ êpa leh anăn klei ruă tưp êlan 17. Jih jang klei anăn dưi bi sĭt leh, leh truh wưng Yêhôwa Aê Diê kčah jing 70 thŭn. Ñu srăng ba phung jing hlŭn lŏ wĭt, leh anăn Ñu lŏ hrui bi kƀĭn diih mơ̆ng jih jang găp djuê mnuih leh anăn mơ̆ng jih jang anôk kâo suôt leh diih, leh anăn kâo srăng lŏ atăt bi wĭt diih kơ anôk mơ̆ng anăn kâo mă mđuĕ diih leh kơ čar mkăn êlan 14-15. Wăt tơdah Klei Aê Diê Blŭ hưn klă mngač, ƀiădah phung ƀuôn sang Aê Diê ăt đăo kơ klei hưn êlâo luar mơ̆ng phung khua pô hưn êlâo soh. Diñu lŏ lač: Klă sĭt Yêhôwa tiŏ nao leh phung khua pô hưn êlâo Ñu ti Ƀaƀilôn êlan 15. Ƀiădah klă sĭt, klei Yêhôwa blŭ lač leh êlâo êdei jing sa. Ñu lač leh kơ diñu đăm đăo ôh kơ klei phung khua pô hưn êlâo soh êlan 8. Leh anăn sa blư̆ dơ̆ng Ñu lŏ mñă wĭt klei Ñu blŭ leh kơ klei hdĭp mtao leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ăt dôk hlăm čar, diñu srăng tuôm hŏng đao gưm, klei ư̆ êpa, klei ruă tưp ngă êlan 17 truh êlan 18. Kyua diñu hngah kơ klei Aê Diê blŭ mơ̆ng klei phung khua pô hưn êlâo Aê Diê tiŏ nao leh kơ diñu êlan 19. Drei ăt čiăng Aê Diê wĭt lač klei akâo tui si ai tiê drei čang hmăng ƀiădah Aê Diê thâo ya klei tŭ dưn kơ phung ƀuôn sang Ñu. Klei hriăm mñă kơ grăp čô drei, hngah kơ klei Aê Diê blŭ knŏng ba klei jhat kơ asei pô leh anăn jhat msĕ si bai boh hra jhat tơl amâo dưi ƀơ̆ng ôh. Ti mmông anei drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Aê Diê sĭt suôr, kâo bi mni lač jăk kơ Ih kyua Klei Aê Diê Blŭ mñă kơ drei Yêhôwa gĭr djă pioh klei Ñu lač leh čiăng bi sĭt. Akâo kơ Aê Diê đru kâo amâo dlăng hơăi mang ôh ƀiădah mă klei ƀuah mkra leh anăn klei hưn brei răng mơ̆ng Klei Aê Diê Blŭ čiăng amâo tŭ ôh klei bi kmhal kjham kơ hlei pô hngah kơ Klei Aê Diê Blŭ bi hriăm. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng! Hŏng jih ai tiê drei đăo kơ Aê Diê brei klei tŭ dưn kơ pô hlue si Klei Aê Diê Blŭ leh anăn hdră mơ̆ng Ñu mơ̆? Klei Aê Diê Blŭ hơĭt kjăp lă lar: Ai tiê đăo knang amâo srăng bi mlih, êbat hlăm klei kpă sĭt nik Aê Diê, tui si Ñu čiăng, ai tiê amâo wơr. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.